بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواصل مع بعضنا في سلسلة فيديوهات لإعداد اجتياز امتحان مايكروسوفت وورد. السلسلة الثانية تخص للفيشي فولكان. نبدأ على بركة الله بالسؤال الأول. أنا appliquer à l'ensemble du document les marges من haut حتى droite تقريبا نفس الفالeur 1,4 pour les 4 marges. On clique sur mise en page et on va vers le ruban mise en page, puis on tape les marges au clavier. 1,4, marge de haut, marge de bas 1,4, marge de gauche 1,4 et marge de droite 1,4 et on valide en cliquant sur le bouton OK. La deuxième question, bordure de page. Pour appliquer une bordure de page, c'est toujours dans l'onglet accueil et vous avez ici la commande bordure. Alors vous cliquez sur le bouton de la commande bordure et en bas bordure et trame. هنا ردوا بالنا ما نمشيوش طول ناخذوا لو تيب انكادرمون. علاش؟ لانه هو طلب منا une bordure de page. اذا هو يمشي اوتوماتيك يعني par défaut de l'onglet bordure. البوردور هذه elle va être appliquée على البوردور du texte où se trouve le curseur. ماهاش البوردور de page. donc البوردور de page c'est cet onglet là. on clique على البوردور de page ومن بعد ناخذ le type encadrement. la couleur rouge foncé accentuation 1 واحدة من هذا rouge foncé accentuation 1 et le type هاكي par défaut un demi-point et je valide sur OK. نسجل الخدمة ونتعداو للسؤال عدد 3. alors هنايا on va insérer un saut de section. on va insérer le saut de section avant le titre éruptions volcaniques les plus meurtrières. نشوف titre éruptions volcaniques les plus meurtrières et on place le curseur avant donc ce titre. بعد pour insérer le saut de section نمشي mise en page. donc vous avez la commande saut de page. نحل الكوموند هذه ونهبط اللوطة بالكل ونمشي saut de section page suivante كما هو مطلوب في السؤال رقم 3. يعني هنا يعني ما لاحظوا انه ما تغير شيء حد في الدوكيمون، لكن هو زادت حاجه لكن هي هو السو دو سيكسيون. السو دو سيكسيون هذايا ماهوش افيشابل. بور لو روندر افيشابل نكليكي على بوطون افيشي تو. افيشي تو هذايا il affiche tous les caractères non affichables ولا non imprimables. دونك نشوفوا مليح السو دو سيكسيون هكا تزاد اي لو تيب نتاعو سي باج سويفونت كما هو مطلوب بالضبط في السؤال رقم 3. دونك هنايا ما عادش فما حاجه باش نخليو لي كاركتير نو افيشابل افيشي. دونك اون لي ماسك ونتعداو للسؤال رقم 4. modifier le style. alors modifier le style titre. شوف style titre. donc هنا هم عندنا لي ستيل. alors pour modifier un style on clique sur le ruban style هنا بالضبط. وانا هو التيتر انا هو ستيل اللي نحب نبدلوه هو تيتر. دونك نكليك على تيتر اي موديفيي. alors format. دونك شنو قال لي باش نبدل ليسباسمون ابري. نمشي لفورما باراغراف اي espacement après 6 points. donc c'est ça et on valide OK et OK encore une fois. هنايا لا فينيتر دي ستيل ما عادش حاجتنا بها في الوقت الحالي. نسكروها ونسجلوا خدمتنا ونواصلوا للسؤال رقم 5. السؤال رقم 5 ايش يقول لك؟ يقول لك insérer du texte à partir d'un fichier. placer le texte sous le titre classification commune des volcans. نشوف le titre classification commune des volcans. donc هو نحط الكرسور donc avant ce titre هكا ولا قليل. placer le titre placer le texte sous le titre classification commune des volcans. هنا يردوا بالنا sous le titre classification commune des volcans. هنا il va insérer le texte avant. لكن احنا كي نحبوا نعمل insertion du texte sous التيتر هذا اش نعمل؟ نحط الكرسور في
أول أو قبل التيتر سويفون، قبل التيتر كاركترستيك دي فولكان. داكوردو؟ بالطريقة هذه التكست اللي باش نعملو انسرسيون باش يجي بعد كلاسيفيكاسيون، يعني تحت لو تيتر كلاسيفيكاسيون كومون دي فولكان. دونك ما نطولوش، نمشيو انسرسيون objet texte d'un fichier. Alors le fichier source, donc نمشيو للبيرو وين حاطنا les documents اللي نخدمو بهم. donc TP2 Volcan et on clique sur insérer. Puis alors le fichier source c'est classification commune des volcans وينسري. فوالا هنا تزاد التكست متاعنا، ونسجل خدمتي ونواصل للسؤال رقم 6. appliquer un style. توا on va appliquer un style. On va appliquer un style au texte. Le style qu'on va appliquer c'est le style titre 3 et on va l'appliquer sur les titres fissure volcanique حتىش stratovolcan. alors نشوف مليح هنايا les titres نلوج عليهم ونعملهم sélection discontinue fissure volcanique. نكليكي je maintiens la touche contrôle ونكليكي باش نعمل volcan bouclier كيف من هكا. ومن بعد نمشي نكليكي dôme de lave من غير ما نسيب touche contrôle et finalement stratovolcan. وبالتالي نعمل sélection discontinue نتاع les 4 sous-titres et on applique par la suite le style titre 3. donc نرجع للonglet accueil et j'applique le style titre 3. je clique à titre 3 et ce dernier va être automatiquement appliqué sur les 4 titres. On enregistre le travail et on passe à la question 7. question 7 اشتغلي insérer des colonnes. alors كما شفنا في الفيشي ريسيت هنا نفس الشيء عندنا باش نبدلو ديسبوزيسيون نتاع التكست en 2 colonnes. انا هو التكست alors يبدا من fissure volcanique حتى شي donc le texte fissure volcanique jusqu'à pour la civilisation sous le titre caractéristique des volcans. le titre caractéristique des volcans التكست اللي تحته يبدا من fissure volcanique يبدا من هنا donc من التيتر sélectionner donc le texte تاعي à partir de ce titre حتى الفين حتى شي pour la civilisation حتى شي لهنا حتى pour la civilisation. هاي والتكست هذاك on va يعني le disposer en 2 colonnes. donc بعد ما عملنا السيليكسيون نمشيو mise en page puis colonne et on choisit 2. voilà le texte va être disposé en 2 colonnes. نسجلوا خدمتنا ونتعداو للكسيون 8. alors question 8 قال لي créer des listes à puces. le contenu sous chacun des 4 sous-titres sous le titre caractéristique des volcans. le titre caractéristique des volcans fait des sous-titres. donc les listes qu'on veut créer c'est le contenu de chaque sous-titre. معناها هذا هذا je maintiens la touche contrôle appuyée وهذا والتكست هذا والتكست هذا. هذومني je vais les transformer en liste à puces de type image. علاش type image خاطر قال لي la puce à utiliser c'est volcan.jpg. donc نمشي للaccueil et je vais vers le ruban donc là où on insère les puces. لكن on ne clique pas directement sur les puces par défaut. on clique على le bouton d'activation. on peut définir une puce. بطبيعة الحال on doit choisir قال لي puce à image. هنايا on doit travailler hors connexion et نمشي لنفس الدوسيي اللي هو موجود على البيرو واسمه donc TP2 Volcan. نلقى الفيشي متاعنا l'image Volcan et je clique sur insérer. بعد on valide sur ok. voilà اش قال لي توا on va ajuster les retraits des puces. retrait de la position des puces 1,27 cm et le retrait du texte 1,9. donc déjà les listes sont sélectionnées. نكليك عليهم بالبوطون droit. نكليكي في الزون gris ما نكليكيش لنا ولا لنا لا في الزون gris. وعندي la commande ajuster les retraits de la liste. donc هنايا
juste نبدل les valeurs. قال لي retrait position des puces قداش 1,27 donc نبدلها 1,27 و position des puces 1,9 et on valide en cliquant sur OK et on fait enregistrer le document.